Vrijedno biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom,
s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svima svetima, koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Hristu, Tvome Sinu. O Hristo iz Hrista milo, o Hristu, Tebi Bog Otcu svemogućemu, u jedinstvo Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, osuđujemo se govoriti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se, ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hljub nam svakodnevni daj nam danas i otpusti nam druge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. Izbavi nas, spasi se svima nama, da zavri